اللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусурман къардашларым, къутлайман барыгъызны да къаравуллангъан, мубарак болгъан, сыйлы, нюрленген Рабиул аввал ай уьстюбюзге гелмек булан. Мавлет ай оьзюню ичинде Расулуллагь тувуп, дюнья юзюне ярыкълыкъ этген, нюр чыкъгъан, Аллагьу Таала рагьму тюшюрген ай. Куллу аламгъа, савлай дуллу дюньягъа рагьму чыкъгъан ай бу ай. Бары да тереклер къаламлар болуп, дере-денгиздеги, савлай дюньядагъы сувлар шакъы болса да, ол Расулуллагьны сыйлылыгъын, ол Расулуллагьны даражаларын, Аллагьны ягъындагъы артыкъ оьр макъамын язып битдирип болмажакъ. Тек шо къаламлар сынар, шо шакъылар да битер, амма Расулуллагьны макътаву, Расулуллагьны сыйы битип болмас, къардашлар. Аллагьу Таала Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا, гьей халкъ, сиз билигиз, أن فيكم رسول الله, пайхаммар сизин арагъыздан чыкъгъан. Сизден чыкъгъандыр пайхаммар, сизин арагъыздадыр пайхаммар. Сиз билигиз шону, сиз танглагъыз, сиз англагъыз. Гертиден къабул этигиз шону. Аллагьдан къоркъугъуз, Аллагьгъа ювукъ болугъуз. Аллагьу Таала кёкден йиберип къоймады малайикни. Сизин арагъыздагъы сизин йимик адамны алып сыйлы этди. واعلموا, сиз шону билигиз деп айта Аллагьу Таала. Пайхаммар Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллама, атасыны аты Абдуллагь, анасыны аты Аминатдыр. Оьзлер Къураши тухумдан, Къурайш деп айта, бир-бир арап китапларда Къураши тухумдан болгъан. Гьашим, уллу аталары Гьашим болгъан, Абдуллагь, Абдуллагьны атасы Абдулмутталиб, ону атасы Гьашим, шу тухумдан гелген. Амма Аминат да Вагьб деп айтагъан адамны, эренни уланы болгъан, атасыны аты Вагьб, бинту Вагьб деп айта. Шолай таза наслудан гелген Расулуллагь. Оьзю Ибрагьим пайхаммарны уланларындан геле туруп, Абдуллагьгъа гелген нюр. Алимлер айта, шу бары да Аднангъа етишгенче аталарыны Аллагьу Таала аркъасындан нюрню бере, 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 бере туруп, шо нюр гелип Абдулмутталибге токътады деп айта. Ибрагьим пайхаммардан гелеген нюр Абдулмутталибде токътады деп айта. Абдулмутталибден Абдуллагьгъа чыкъды шо нюр деп айта. Шо нюр Абдуллагьгъа чыкъгъан заманда къатын къыдыра болгъан Абдуллагьгъа къатын алмагъа деп айтып. Биле болгъан кёп адам о заман динни юрютеген, буланы тухумундагъы нюр чыкъма тарыкъ. Бир-бир къатынлар айта болгъан: «Абдуллагь, мени ал къатын этип», — деп айтып айта болгъан. Амма Аллагьу Таала Аминатгъа буюргъан шо нюр, Абдуллагьдан Аминатгъа нюр барып, шондан нюр чыкъды деп айта дюнья юзюне. Гьали бир-бир ойлар бар, пикрулар бар. Ата-анасы пайхаммарны бусурман тюгюл деп айта, бусурман болмагъан деп айта деген бир тарыкъсыз ойлар бар. Инг де сыйлы махлукъатны ата-анасы бусурман болмай боламы? Озокъда, бу ислам дин пайхаммардан динни къабул этмесе де, Ибрагьим пайхаммарны динин юрюте болгъан. Иса пайхаммарлардан къалгъан гьакъ Аллагьны динин юрюте болгъан олар, Аллагьны танглай болгъан. Кешишлеге къуллукъ этмесе де. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Мугьаммад деп айтагъан атны да дедушкасы Абдулмутталиб берген. Себеби, Аллагьу Таала илгьам этди деп айта, юрегине салып билдирген, шуну аты Мугьаммад болма тарыкъ. Мугьаммад деп айтагъан حمد يحمد حمدا, арапча айтса, формасын глагольный, глагольный форма. حمد деп айтагъан макътав деген зат. يحمد макътай, حمدا уллу макътавлар, محمود محمد макъталынагъан адам. Бир де токътамай макъталынып турагъан адам Мугьаммад деп ат къойгъан. Бир-бир китапларда бар язылып, о замангъы еврейлер бир пикрулар ойлашгъан. А, Мугьаммад деп айтагъан адам тувма тарыкъ, Агьмад дей болгъан, бирлери Мугьаммад. Эшитип, бир-бир еврейлер деп айта, бир китапларда язылгъан, уланларына Мугьаммад деп ат тагъып къойгъан. А, муна бу болажакъ гележекдеги пайхаммар деп айтагъан ой булан. Шо ой деп айта, Аллагьу Таала шуланы ойларын бузду деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, еврейлер сюймей болгъан башгъа адамлардан, башгъа къавумдан чыкъгъанны пайхаммар, шо нюр, оьзлери еврейлерден чыкъгъанны сюе болгъан. Шо саялы еврейлер ат къоя болгъан муну атын эшитип. Аллагьу Таала буса бары да, орусча айтса, сокрушил, ер этди деп айта. Шуланы шу ойларын, къайдагъы тарыкъсыз пикруларын Абдулмутталибни юрегине салып, Мугьаммад деп айтып, Расулуллагьгъа ат берилди деп айта. Араплар алда эсгик халкъ болгъан. Араплар бек осал халкъ болгъан пайхаммар гелгенче. Китапларда яза, байлыгъы болгъан, булай аскерли даву болгъан, тек осаллыгъы нецивилизованный, неразвитый халкъ болгъан. Амма Расулуллагь гелмеклиги булан тарбия гирди деп айта, нюр гирди деп айта араплагъа. Гьатта Пайхаммар гелгенче алдынгъы заманына жагьилият деп айта. Англавсуз заман деп айта. Шо англавсуз заман, я эренлер, аталар гиччи къыз тувса, барып оьлтюрюп къоя болгъан. Къыз позор эте тухумну деп айтып, къазып, къую къазып, ташлап оьлтюрюп къоя болгъан деп айта. Амма Расулуллагь гелгенде къатынгишини абурун Аллагьу Таала сыйлады деп айта. Неге тюгюл эсе, «Алам нажъалил арда мигьадан» деп Амма сурада айта. «Ва халакънакум азважа». Аллагь айта, биз сизин парами. Аллагь айта, къатын-эр этип яратдыкъ чы деп айта. Бирев-биревге кёмек этеген кюйде, бирев-биревню якълайгъан кюйде, бирев-биревге ямав болагъан кюйде яратдыкъ деп айта. Шо саялы Аллагьу Таала къатынны сыйлады, къызланы. Расулуллагьны гелмеклиги булан бары да тарбия, гьуснул хулукъ деп айта, ахлакъ деп айта арапча, асил къылыкълар яйылды деп айта ер юзюнде. Адиллик яйылды деп айта ер юзюнде. «Ан-набийю авла бил муъминин» деп айта. Садакъаллагьул алийюл азим. Пайхаммар артыкъ сыйлыдыр. Пайхаммар ювукъдур бусурман муъминлеге бары да затдан. Оьзюнден, оьз нафсындан, балаларындан, ата-анасындан, бары да затдан Расулуллагь ювукъдур. Неге тюгюл эсе, Расулуллагьны сюннети юрюле. Расулуллагьны айтгъан сёзю, жавгьар каламы. Ата-ананы юрюлмей чи, ата-ананы сюннети болмай чы, амма Расулуллагьны бола. Ата-ананы айрыча сыйы ислам динде. Тек Расулуллагь авла бил муъминин. Дин ягъындан, яшав ягъындан, бары да якъдан ювукъдур бусурманлагъа, муъминлеге деп айта. Бу ерде гьали бир ажайып факт айтып болабыз биз, бир-эки, бир нече тюрлю. Нечик Аллагьу Таала оьзю пайхаммарны сыйлагъан. Аввал башлап адам дин къабул этмек учун «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деп айтма тарыкъ. Гьакъ герти кюйде шагьатлыкъ гелтиремен, ёкъ дагъы къуллукъ этме тийишли болгъан гьеч зат бир Аллагьдан къайры. Шу шагьатны арты булан айтма тарыкъ: «Ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Дагъы да шагьатлыкъ гелтиремен, ол Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллама ону элчи пайхаммарыдыр деп айтып. Ким Мугьаммадны атын, Расулуллагьны атын къолламай шагьатлыкъ гелтирсе, дини къабул болмай. Аллагьу Таала шагьатлыкъ гелтирегенде пайхаммарны атын салып токъташдырды шагьатлыкъгъа. Экинчиси, намаз къычырагъан заманда «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деп къычыргъан сонг, арты булан «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп къычырмаса, намаз къычырмакълыкъ саналынмай. Сонг аттагьият охуйгъан заманда аттагьиятда салават охумаса, намаз къабул болмай. Аттагьиятны ичинде салават охумакъ арканланы уллу арканы бириси, уллу арканланы. О кёпдей Магьдинада къол гётерип, эртенги намазда «Аллагьумма гьдина» охуйгъан заманда «Ва саллаллагьу таала ва саллам ала саййидина Мугьаммад». Пайхаммаргъа салават охулмаса, Магьдина къабул болмай. Шо кёпдей Аллагьу Таала китапларда яза: «Катабагьуллагьу тагьтал арши» деп айта. Аллагьу Таала оьзюню атыны къырыйында, аршны тюбюнде пайхаммарны атын да язды деп айта. Аллагь оьзю сыйлап тура пайхаммарны. Озокъда, къардашлар, Аллагь йимик биз ону сыйлап болмайбыз. Неге? Аллагь яратгъаны, Аллагьны гьабиби, Аллагьны досу ол Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллама. Биз англап да, ой гелтирип де, ойлашып да, токъташдырып да болмайбыз ону сыйлылыгъыны гьакъындан. Авуз сёйлесе де, герти гьакъ кюйде ону сыйлылыгъыны гьакъындан Аллагь оьзю танглагъан. «Инналлагьа ва малаикатагьу юсаллуна алан наби». Ол Аллагь сыйлайдыр, салават саладыр, якълайдыр пайхаммарын, «ва малаикатагь», ва Аллагьны малайиклери де салават салып охуйдур огъар. Бу сый тюгюлмю? Мундан уллу артыкъ сый боламы? «Саллу алайгьи ва саллиму таслима». Гьей муъминлер, бусурманман деп айтагъан адам, салават охугъуз огъар, дей Аллагьу Таала. Сыйлагъыз ону, дей Аллагьу Таала. «Лакъад жаакум расулун мин анфусикум ав мин анфасикум». Эки къайдасында геле алимлер, муфассирлер. Сиз билигиз, сизге расул чыкъды, ол Расулуллагь пайхаммар, Рауфур Рагьим деп айта Къуран аятны артында, оьзюню аты булан байлай Аллагь. Не къыйынлыкъ болса да табулагъан пайхаммар, оьзю рагьмулу болгъан пайхаммар, кёмеги тиеген пайхаммар деп айта Аллагьу Таала. «Мин анфусикум», сизин арагъыздан деп де айтма сюе. «Мин анфасикум», сыйлы тухумдан деп де айта алимлер. Сыйлы къайдасында чыкъгъан ол пайхаммар деп айтып. «Рагьматун линнас», ол Расулуллагь адамлагъа рагьмудур. «Ва гьува рагьматул абадил абад» деп айта бир-бир алимлер. Булай рагьму тюгюл просто деп айта. Абадил абад, даим рагьму Пайхаммар. Абадил абад деген бугюн, тангала деген зат тюгюл. Ахырат абадил абад. Бу дюнья тюгюл, къардашлар, вообще ёкъ ону арты. Женнетни арты болуп боламы? Болмай. Ахыратны арты, ахыры ёкъ. Миллиард, триллиард йыллар. Санавсуз йыллар. Алимлер айта, абадил абадгъа рагьму Пайхаммар бизге деп айта. Муну нечик англайбыз? Рагьматун фид дюнья. Пайхаммарны мунда яшамакълыгъы да рагьмудур. Ва рагьматун баъдал мавти, ай фил ахират, ахыратда да рагьмудур. Биз сагьат къабурда ятып турагъан кююнде де рагьмудур Пайхаммар деп айта. Китапларда яза Расулуллагьны сёзлерин, саллаллагьу алайгьи ва саллама. Мени оьлюмюм, ятмакълыгъымны рагьмусу деп айта. Малайиклер магъа мени умметимдеги адамланы, къулланы амалларын алып геле деп айта. Я Расулаллагь, паланча булай амал, бу къавум булай амал этди. Амма яман амал, эсгик амал, Аллагьны ачуву чыгъагъан амал болса, тилеймен Аллагьгъа, геч гьари мени умметимден. Къаст къылып тилеймен Аллагьгъа деп айта. Амма яхшы амал этсе мени умметим, малайиклер ону да алып геле магъа деп айта. Яхшы амал этсе, мен Аллагьгъа шюкюр этемен. Алимлер яза чы китапларда, пайхаммарлар оьлмей, олар сав къабурларында, юсаллуна, намаз къыладыр олар деп айта. Пайхаммарлар оьлюп боламы? Инг де сыйлы махлукъат. Бизин оюбузда гетсе де, алдыбыздан тайса да, бу дюньядан гетсе де, амма Аллагьу Таала олар савдур олар къабурларында. Шо кюйде ахыратны рагьмусун нечик англайбыз? Ахыратдагъы рагьму шафаатдыр, къардашларым. Ата-ана арт бергенде, бала, улан, къыз, къатын, дос, къардаш, ал-ахилла деп айта. Самый гючлю къурдашлар, бары да тозулгъанда, арт берип, якъ-якъгъа къачгъанда, бирев-биревню гёрюп болмай болгъанда, бирлери уялажакъ, бирлери тартынажакъ. Я борчум бар эди, паланым бар эди, тюгеним бар эди, шу магъа кёмек тилеп къоймагъа эди, бир сагьат шу мени гьалымны деп айтып, къыямат къыйынлы гюн Расулуллагь шафаатчы болажакъ. Бу рагьму тюгюлмю? Пайхаммарыбыз шафаатчы болажакъ. «Шафаати ли агьли кабаири уммати», — деп айта гьадисде. Мени шафаатым уллу гюнагьны есилерине, ай, гюнагьчылагъа етежек мени шафаатым деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муна чы уллу рагьму. Шо кюйде, къардашларым, сыйламакъ, Аллагьу Таала оьзю сыйлады деп айтдым. Оьзю танглагъан бу къулну, бу сыйлы болгъан махлукъатны. Саййидул кавнайн деп айта, саййиду сакъалайн, эки де дюньяны, бары да дюньяланы Аллагь есиси йимик, шону гьабиби, досу, сыйлы болгъан къул, господин миров деп айтып, бийи болгъан. Бары да дюньягъа бий этип салгъан Аллагьу Таала. Муну сыйламай болабызмы? Муну макътамай болабызмы? Аллагьу Таала оьзю макътай буса. Бозуьйтабавну бир шиърусунда бар эди. Мавлет этме ярамай дей биревлер, мавлет этегенлеге де кюлейлер. Тек олар мавлетни къадирин билмейлер. Гьадислерде не деп айта, къарайыкъ. О гьакъда биз алимлеге сорайыкъ. Алимлени айтагъаны тюз геле, мавлет этсе, пайхаммар арив гёре деп айтып, шиъру къайда язгъан эди. Мавлет деп айтагъан зат, вулида юладу мавлудун, ав мавлидун. Вулида — тувмакълыкъ, тувду, юладу — тувадыр. Мавлудун — тувагъан яшгъа айта. Мавлидун — общем рождение, тувмакълыкъ. Мавлет деп айтагъан сёзню маънасы тил табатында тувмакълыкъ деген зат. Ай, пайхаммарны тувгъан гюню деген мурат. Гьали бу гьакъда: «Къул би фадлиллагьи ва би рагьматигьи фальяфрагьу». Гьей халкъ, гьей пайхаммар, гьей алим адамлар, айтыгъыз: «Би фадлиллагьи», Аллагьны фадлусу булан, сыйлылыгъы булан, «ва би рагьматигьи», Аллагьны рагьмусу булан, «фабизалика», шогъар, «фальяфрагьу», сююнюгюз дей. Къуранда айта: «Фабизалика фальяфрагьу», сююнюгюз дей. Ибну Аббас айта бугъар: «Фадлуллагь, ай илму», — деп айта. Аллагьны илмусу, пагьму берген адамгъа шу фадлусу деп айта. Рагьматы деп айтагъан зат, «ва би рагьматигьи» деп айтагъан маънаны айта алимлер, Гьабиб саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммар. Аллагь берген рагьму пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып, муфассирлер гелтире бу маънаны. Амма кимни ою бармыса, пикрусу бармыса, мавлет ярамай, мавлет бидъа деп айтып, бидъатул мазмумат деп айтып, шариатгъа къыйышмай деп айтып, ачыкъдан ачыкъ ялгъан сёйлейгенлер. Ачыкъдан ачыкъ ёммакъ булан машгъул адамлар. Аллагьу Таала оьзю сыйлай Къуранда, биз чыгъып янгы айтайыкъ, бидъа ярамай. Артыкъ мустагьаб дегенлер де бар. Артыкъ сыйлы мавлет. Биз сагьатгъы вакъти тем более. Дагъы да ойту ва Абубакр Сыддыкъ неге мавлет этмеген? Асгьабалар неге мавлет? Пайхаммарны къырыйында турмакълыкъдан уллу артыкъ мавлет бармы, къардашлар? Пайхаммарны танымакълыкъдан артыкъ мавлет бармы, къардашлар? Саад ибну Аби Ваккъас деп айтагъан асгьабасы айта Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Биз балаларыбызны уьйрете эдик, — деп айта, — яшларыбызгъа Къурангъа нечик уьйрете эдик буса, теппе-тенг Пайхаммарны яшав гьалына уьйрете эдик. Пайхаммар булай юрюй эди, булай гийине эди, булай яшай эди деп айтып, бары да яшав гьалына Расулуллагьны биз уьйрете эдик», — деп айта. Къарагъыз, къардашлар, Къуранны нечик англама тарыкъ адам бу сёзлени. Къуран не ерде? Тарих. Къуран булан тенг этип тарихни уьйрете эдик деп айта. Неге Аллагьу Таала сыйлы этип оьр этген муну атын да, сыйлылыгъын да Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону атын эсгергенде салават салмай къоймакълыкъ эдепсизликдир. Мундан артыкъ сыйлылыкъ бармы? Шо кюйде, къардашларым, Фараха, Абу Лагьаб деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дядясы болгъан. Муну аты Къуранда да эсгерилген. Тек «таббат» деп эсгериле. Адашчай болсун, къоллары къуру къалсын деп айтып эсгериле бу Абу Лагьаб. Неге? Пайхаммаргъа кёп зарал этген адам, дядясы болса да. Муну атын эсгере Къуранда олай къайдада. Тек яшав гьалында, Пайхаммарны тувмакълыгъы аян болгъан заманда, ачыкъ болгъанда, билингенде деп айта, Абу Лагьаб шунча да шулай сююндю деп айта. Сувайбат деп айтагъан къараваш, служанкасын азат этди деп айта. Шо хабар алып гелгенге: «Гьей, Абу Лагьаб, сени племяннигинг тувду», — деп айтып хабар гелтирген саялы деп айта, сююнюп, не этегенни билмей: «Ва, мени инимни уланы тувду», — деп айтып, азат этди деп айта хабар алып гелген къаравашын, служанкасын. Алимлер яза китапларда, Абу Лагьабны гьар шо Пайхаммарны, понедельник тувгъан Расулуллагь, шо тувмакълыгъы гелген гюн деп айта, Аллагьу Таала шону гётередир жагьаннамны ичинде. Нече азап берилсе де огъар, Расулуллагьны къыйнаса да о, шо сыйлылыгъы саялы, Расулуллагьны сыйлап, абурлап бажаргъанлыгъы саялы деп айта, гётередир жагьаннамны уьстюне, гьатта аякъларыны арты къаладыр яллап. Наказание этип, азап бередир Аллагь аякъларына, амма къалгъан ерин азат этедир деп айта. Амма биз олай этсек нечик болма тарыкъ? Биз сыйласакъ Расулуллагьны нечик болма тарыкъ? Биз чи иман салгъанбыз. Биз чи ону танглагъанбыз, артына тюшгенбиз. Таныйбыз. О танымай болгъан чы, къардашлар. О чу билмей болгъан Расулуллагь пайхаммар болажагъын, сююнмеклигинден азат этип къойгъан. Гиччи яш тувгъан деп айтып. Биз танглап, англап, Расулуллагь, Аллагь сыйлагъан къул, гьабиби, досу, Гьабибур Рагьман. Биз сыйласакъ, бизин гьалыбыз не болма тарыкъ? Бизин даражабыз не болма тарыкъ ахыратда? Аллагь сыйлагъан адамны сыйлама. О саялы мавлетлер этейик, сыйлайыкъ, таныйыкъ ол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону танымакълыкъ уллу даражадыр. «Ла юъмину агьадукум», — деп айта. Биригизни иманыгъыз да камил болмас. Суждагъа барып, шу ерибиз йымышакъ, ойтан болуп къалса да, мангалайыбыз суждалардан турмай, Расулуллагьгъа сюювюгюз болмай туруп, Пайхаммар айта, биригизни иманыгъыз да камил болмажакъ дей. Токъташгъан гьадис. Ким айтып болар къаршы затны бу гьадисге? Расулуллагьны сюймей туруп, къабул болагъан бир зат сама, валлагьи, болмай. Сююнейик, сююндюрейик. Сююнюгюз, къардашларым. Бек атир, ажайыплы ай. Пайхаммарны досу, нюр чыкъгъан ай дюньягъа бу ай. Аллагь насип этсин барыбызгъа да тангламагъа, гьакъ юрекден ону сюймеге, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да бизин бир жумабыз бар. Гелеген жума айтылынажакъ мавлет бу межитде де, Абдурашит агъай межитинде де болажакъ, мавлетни гьакъында айтажакъман, иншааллагь.